Misa fúnebre ba mate-isin Papa Francisco ne'ebé realiza iha altár Santu Tasitolu, sábadu fin de semana ne'e, la'o hakmatek tanba hetan seguransa másimu husi membru PNTL no F-FDTL. Misa fúnebre ne'ebé prezide husi Bispu Baucau, Dom Leandro Maria Alves ne'e, realiza iha loron 26 fulan Abríl tinan 2025, no sarani katólika barak maka hola parte iha misa refere. Maske sarani rihun ba rihun maka partisipa iha misa requiem ne'e, maibé situasaun la'o kontroladu no hakmatek tebes, husi hahú to'o remata, tanba hetan seguransa másimu husi autoridade seguransa PNTL ho F-FDTL. Hafoin misa remata, sarani sira fila ba ida-idak nia uma, ho kalma, balun la'o ain, balun fali ho karreta no motór. Situasaun iha dalan kontroladu, tanba seguransa metin iha dalan ninin no dalan klaran sira, hodi orienta karreta no motór la'o tuir ida-idak nia dalan, hodi evita mosu engarrafamentu. Portantu, ekipa konjunta ne'ebé fó seguransa ba misa fúnebre Amu Papa nian ne'e, lidera husi Komandante Munisípiu Dili no Komandante Web. Komandu PNTL rasik koloka ninia membru 1000, hodi asegura seguransa ba misa Tasitolu ne'e, no situasaun hotu kontroladu to'o misa remata. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.